Thobela ke Francina Mokgonyane mo Falbanka ke nna lesego LSGKBY Elisa Mokgonyana. thata ba bolenne bo le ka mohae re rile re seno re boa ko radio ne re lla ka dilo tša di le reng di a ketima ka mohae Gore ditšhelete a di nne gore ntho engwe le engwe tlhakatlhakane gore everything like le re ba le batho a ba re tsheso se like re batho and then o na le dilo tse di namelang dintlo ntate Moremi o dumetse a re o tla re thusa ne re ngwaletse ka kapa e re salla re utlwa ka mathata re rile re seno re boa ko radio ne re lla ka dilo tša di le reng di a ketima ka mohae mešito o fella ditšhelete o fella ke tšhelete o sa tsebe gore o dirileng ka yona sela re ile ngwana kwa ntate Moremi a rometse le batho ba hae gore ba tle ka mohae ba tlo tshwara motse ba ntšhele dilo tše ne di le ka mohae re na le boroko gore bophelo bo tšhentšhitše like bo tšhentšhitše le ditšhelete re a kgona no bona gore wa e tseba keng mo ke dirile ntwe so ya bonagala dilo tšela ra robala boroko a re sa di utlwa tu di go motša a re sa di kwa ke ntwe e le goreng ke a e thabela ke a ba leboga ka mokgwa ba re thušitšeng ka mohae le mašata a sa le gona ka mohae ke bolelela fo ka mohae ka mo releng ka mo ne a tlile and then le kutlwano e gona ra kgona boledišana ra kwana so ne ke nyaka wa ba leboga gore le ka moso ba tsamaye ba thuša ba bangwe se ka ba rena fela